Assalamualaikum. Hello guys, back again to the another video. Okay, dalam video kali ini kita akan buat pula satu PC gaming budget RM800 ke bawah ya guys, menggunakan barang semua second hand. Dan kita akan cubalah minimizekan cost tu seberapa yang mampu. Alright, okay, sebelum kita memulakan projek kita pada kali ini, dalam channel ni sebenarnya aku banyak discover ya guys cara untuk buat PC gaming dengan budget yang murah. Tapi adalah kawan-kawan kita ni bertanya, Ken, mana video buat PC? Ken, mana video buat PC? Ken. Ini semua modal bang. Perlukan modal. Alright? Okay, tapi tidak apalah. Barang tu sudah aku selam ya guys. Semua sudah komplit. So, tanpa buang masa, marilah kita mulakan video kita pada kali ini. Let's go! Untuk projek kali ini kita akan menggunakan PC Office ya guys. Okey, seperti yang korang nampak macam dalam video ni, ini ialah Dell ya guys. Dell Optiplex 3040 yang mana spek PC Office ni sebenarnya cukup baik ya guys. To be honest, memang cukup baik, cukup wah. Spek dia ni dia didatangkan dengan Intel Core i7 6700 ya guys. Intel Core 6th generation dengan 8GB DDR3L RAM. Yang mana DDR3L ni maksudnya low power consumption ya guys. Dan apa yang menarik juga pasal PC Office ni, walaupun dia punya specs ni boleh dikatakan agak okey, tapi dia punya sizing ni pun tidak juga terlalu besar ya guys. Dan juga untuk pengetahuan korang, PC Office ni dia didatangkan dengan 240 watt power supply. Alamak, 240 watt. Macam mana kita mau gaming ni? Kita kena cari graphic card yang memerlukan low power consumption ya guys. Aku rasa mesti korang dapat target sudah. Apa graphic card yang kita akan gunakan untuk projek kita pada kali ini. Oh ya, by the way, PC Office ni aku dapat di PC Gaming Community ya guys. PC Gaming Community Malaysia. Korang boleh join lah grup tu di Facebook, free saja ya guys. Dan yang menarik pasal grup tu, sebenarnya di dalam grup tu dia banyak jual barang-barang yang boleh dikatakan agak murah juga ya guys di PC Gaming Community itu. Dan lagi satu, bila kalau kita mau buat transaction, so kita tidak tahu sama ada orang tu trusted ataupun tidak, kita boleh menggunakan admin sebagai middleman dan adalah dia charge ya guys. Itu orang kena tanya-tanya lah dengan admin. Oke. Harga dia, ini aku dapat RM510 termasuk poste. Wuhuu, modal bang. Oke guys, sekarang kami mau pergi COD ambil graphic card tu. Sekarang cuaca pun boleh dikatakan agak oke juga ya guys. Seperti yang korang nampak, dia baru habis hujan. Right? Let's go. Oke, setelah melakukan penyelaman di Facebook Marketplace, akhirnya aku dapat GPU juga ya guys. Oke, ini ialah GPU GT 1030 2GB DDR5 ya guys. Yang mana GPU ni hanya memerlukan 30 watt saja. Tapi korang kena pastikan ya guys, bila kalau korang mau beli model ni GT 1030 ni, dia ada dua varian. Satu yang 2GB DDR4 dan satu yang 2GB DDR5. Kalau korang ambil yang 2GB DDR4 memang meninggal guys. Performance dia alamak memang teruk guys. Korang akan rugi. So, bila kalau korang mau try copy build ni, pastikan GPU ni yang korang beli 2GB DDR5 ya guys. 2GB DDR5. By the way, aku beli GPU ni berharga RM150. Tapi tiada kotak lah ya guys. Aku cuma dapat GPU sahaja. Barang-barang pun sudah komplit. GPU kita sudah ada GT 1030 dan juga PC kita sudah ada Dell Optiplex 3040. Dua-dua barang sudah komplit. So, yang seterusnya macam mana kita mau buat dia ni jadi PC gaming? Jawapannya senang saja. Kita install saja GPU ni di dalam PC ni. Lepas tu kita try games ya guys. No need to install Windows sudah ya guys. Sebab dalam ni memang confirm lah ada Windows. Korang just perlu update sajalah. Intel Legend.
Okey, langkah pertama yang perlu kita ada ialah screwdriver. Alright, ini betul-betul penting ya bang. Kalau tiada screwdriver ni, aduh, memang musnahlah harapan segala-galanya. Memang kita tidak dapat buat PC ni. Alright, benda pertama kita buka dahulu dia punya screw dekat sini, satu dekat atas dan satu dekat bawah. Alright, lepas tu setelah korang unlock saja, kedua-dua screw tu just tarik saja perlahan-lahan. Alright, casing tu pun sudah terbuka. Okey, yang seterusnya baru kita buka casing depan ni ya guys. Okey, casing depan ni senang saja, just tarik saja macam biasa, macam ni. Alright, lepas tu baru dia terbuka ya guys, dia punya cover depan ni. Okey, benda ni penting ya, sebab kita perlu buka dahulu dia punya cover ni, baru kita boleh buka dia punya casing ni. Korang tengoklah ya bang, dia punya casing ni betul-betul unik, tidak sama macam casing yang standard kita biasa nampak lah. So kita kena buka dulu front panel dia ni, dia punya casing depan. Lepas tu barulah part ini kita just tarik saja macam biasa. Settle. Deng deng. Wow. Betul-betul rumit. Okey, setelah kita buka dia punya casing ni, inilah yang korang nampak ya guys. Okey, aku tidak akan bersihkan lapis ini ya, sebab seller tu sebelum dia ship barang ni, dia sudah bersihkan, dia sudah ganti thermal paste. Menurut apa yang dia bagi tahu aku, dia sudah bersihkan. So, senanglah kerja kita sedikit. Dan memandangkan juga PC ni dia tidak ada SSD, dia cuma ada hard disk drive saja 500 GB ya guys. Dia dekat atas ni. Okey, aku bagi nampak dengan korang lah. Okey. Hard disk tu dia dekat sini ya guys. Dia tidak ada SSD, tapi aku tidak akan install SSD lah, sebab aku punya target sekarang ni mau minimizekan cost untuk korang ya guys. Sebelum kita pasang grafik tu, kita buka dahulu bracket tu ya guys, dekat sini. Kita buka dahulu dia punya bracket. Lepas tu kita bukakan dulu dia punya nut dekat sini satu. Barulah kita boleh install graphic card. Seterusnya untuk install graphic card ni senang saja. Budak-budak pun boleh buat ya guys. Korang nampak yang unlock ni. Okey, unlock ni dia tidak sama macam motherboard PC biasa ya guys. Kalau PC biasa selalunya dia punya unlock ke bawah, tapi ini dia ke atas. Korang kena tarik ke atas lah untuk unlock dia tu. Okey, cara mau install dia, korang just measure saja ya guys. Korang ukur dia punya kedudukan betul-betul tepat. Lepas tu korang masukkanlah grafik ni sampai korang ada dengar bunyi klik macam tu. Maksudnya dia sudah lock lah. Settle. Lepas tu barulah korang gunakan nut tu ya guys, screw tu, untuk ketatkan grafik ni supaya dia tidak bergerak-gerak. Lepas tu barulah korang letak bracket ni. Okey, bracket ni senang saja. Korang just masukkan saja macam biasa bracket ni. Ini kalau korang mau install pun boleh, tapi kalau korang tidak mau install pun boleh juga ya guys. Tapi aku suggest install lah. Benda sudah ada, pakai sajalah. Kan, daripada kita simpan-simpan. Alright, settle. Okey, seterusnya selepas saja kita sudah turn on kita punya PC, benda yang paling penting seterusnya kita kena download dahulu driver GPU tu ya guys, iaitu Nvidia GT 1030. Korang just type saja di Google Nvidia GT 1030 driver download, confirm korang akan dapat terus ya guys. Tinggal download saja. Game pun sudah install, MSI Afterburner pun sudah install. So, jom kita pergi ke part yang seterusnya. Bolehkah PC yang baru kita buat ni games? Dedeng, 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 dedeng. Okay, jom kita pergi ke gaming test. Okay, seperti yang korang nampak macam dalam gambar tu ya guys. Okay, kita main di resolution 1080p 1080 dan setting dia biasa-biasa saja ya guys. Semua efek tu, high resolution shadow semua tu kita turn off. So korang nampak yang di sebelah kiri tu ya guys, itu adalah FPS dia. So sekarang kita tengah running 80 FPS. Not bad ya guys hasil yang kita buat pada kali ini. PC yang kita buat pada kali ini not bad. Ini untuk game GTA 5 ya guys. GTA 5 kita boleh main di playable 60 frame per second tanpa ada issue. Tapi korang jangan naikkan dia punya setting lah ya guys. Biarkan saja dia punya setting ni di low setting. So bolehlah korang playable main 60 frame per second without any issue. Tapi kalau korang naikkan dia punya setting ni, memang ada sedikit berat lah ya guys. Oke, game yang seterusnya yang kita akan try ialah
Need for Speed Hot Pursuit ya guys. Untuk pengetahuan korang, game ni game lama, so aku rasa no issue at all ya guys untuk running di 1080p di resolution ataupun di setting yang tertinggi pun aku rasa tidak ada masalah. So dari segi performance dia, seperti yang korang nampak, able ya guys, main 60 frame per second without any issue. Macam yang korang nampak nih guys, ini game wajib ada di komputer ya guys, sebab game ni to be honest memang best. Alright, game yang terakhir yang kita akan try ialah Devil May Cry 5 ya guys. Seperti yang korang nampak dalam screen ni, dia punya setting medium to high setting ya guys. Ini pun kalau aku tidak silap game lama, tapi game yang antara game yang famous jugalah, menjadi satu fenomena pada masa dahulu. Oke, seperti yang korang nampak, dia boleh berjalan juga di 60 frame per second without any issue ya guys. Tapi dia ada berat sedikit lah game ni. Seperti yang korang nampak, sekarang ni kita dapat FPS 37, 34 FPS. So untuk main game ni supaya lebih playable, korang kena turunkan setting tu ke low setting lah ya guys. Ke low setting supaya boleh achieve 60 frame per second without any issue. Seriously, siapa yang sudah habis main game ni guys? Coba korang komen dekat bawah. Aku sampai sekarang belum lagi habis ya guys main game ni. Aduh. Melalui hasil benchmark yang kita buat sebentar tadi, boleh dikatakan PC yang kita baru buat ni capable juga ya guys. Sebenarnya agak capable juga untuk main game di 60 frame per second without any issue. Oke, bagi korang yang plan untuk copy build macam ni, pertama sekali korang kena pastikan korang dapat satu PC Office yang mempunyai spek yang yang cukup oke lah ya guys untuk tahun 2023. Second thing, korang kena tengok dahulu berapa besar dia punya power supply. Kalau power supply dia tu rendah, korang terpaksa letakkanlah GPU GT 1030, dan aku rasa GTX 750 Ti pun antara pilihan yang terbaik. So, melalui hasil PC yang kita buat pada kali ini, kita sudah buang duit sebanyak PC RM510 dan juga GPU kita beli RM150. So, total dia, korang bagi jawapan dekat bawah ya guys. Korang bagi jawapan dekat bawah, aku malas mau kira. Itulah total PC yang kita buat pada kali ini. Alright, setakat ini saja video kita pada kali ini. Kalau korang rasa video ini best, menarik, dan serba sedikit dapat memberikan pengetahuan kepada korang, itu tugas korang. Jangan lupa subscribe dan hit bell notification di bawah supaya korang tidak terlepas dari video yang seterusnya. Itu saja dari aku. Thanks for watching. I see you in the next video.